hakarak ukun an ona, maibé mehi ida-ne'e la realiza tanba la iha forsa iha tempu ne'ebá. Hafoin iha tinan 1975, tropa armada timoroan ne'ebé envolve an iha ezérsitu portugeza halo asaun ne'ebé brani tebes hodi halo dezarmamentu ba forsa militár portugeza ne'ebé destaka iha Timor-Leste, liuliu iha Kompañia Caçadores númeru 10 Maubisse. Asaun tropas timoroan ne'e hodi loke dalan ba luta ukun rasik an Timor nian, hasoru kolonializmu portugeza, no kontinua luta hasoru okupasaun invazaun militár Indonézia nian, to'o hetan ita-nia objetivu ba ukun rasik an iha tinan 1999. Telespetadór GMN TV, City Features ba edisaun ne'e ho tópiku Istória Rezisténsia iha tinan 1975. Atu hatene lala'ok husi istória ne'e, ekipa produsaun sei liu ba postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, hodi bá hatene eróis tropas timoroan na'in-rua ne'ebé iha tinan 1975 destaka iha Kompañia Caçadores númeru 10 Maubisse. Telespetadór sira, hanesan ita hotu hatene katak postu administrativu Maubisse iha fatin ne'ebé ke boot tebes ho poténsia produtus agríkolas no fatin turístiku. Maibé, lovely guys, ba edisaun ida-ne'e, ha'u la ko'alia kona-ba poténsia agríkolas no fatin turístiku. Portantu, epizódiu 34 ba programa City Features nian, ha'u sei dada lia ho señór Diogo Belarmino de Araújo, ne'ebé ho nia kódigu Beleza, no mós señór Januário de Assis Fátima da Silva Soares, ne'ebé ho nia kódigu Manu Maus. Ho tópiku Istória Luta nian iha tinan 1975 to'o tinan 1999. Iha de'it programa City Features, Sidade, Istória no Rezisténsia. Di'ak telespetadores, atu hatene di'ak liután istória dezarmamentu nian, tuirmai akompaña hamutuk ami-nia dada lia ho eis-tropa ho kódigu Beleza no Manu Maus. Di'ak telespetadores sira, oras ne'e daudaun ha'u iha pousada Maubisse. Hamutuk ona tiha ho señór Diogo Belarmino de Araújo, ha'u nu'udar eis-tropas armadas iha tempu portugeza, no mós eis-xefe padeiru Kompañia Caçador númeru 10 Maubisse. Loron di'ak, señór, di'ak ka lae? Hanesan eis-tropas armadas iha tempu portugeza no mós sai hanesan xefe padeiru iha Kompañia Caçador númeru 10 Maubisse, ami telespetadór sira, tantu rai-liur no mós rai-laran, hakarak hatene oinsá señór Beleza nia envolve an iha luta ba ukun rasik an iha tinan 1974 to'o tinan 1975. Faz favor. Sin. Durante ne'ebá, UDT komesa moris, kuaze dia 11 de agosto to'o dia 15, dia 15 to'o 17, 17 Aileu, kompañia, Sentru de Instrusaun Aileu, sira dezarma malae iha 6 horas loraik to'o 9 horas, kompañia Aileu sira dezarma tiha hotu, forsa timoroan mak domina Aileu. Depois, 18 de agosto, domingu, ou segunda-feira, 18 de agosto, sira Aileu seksaun ida, mai ho metralhadór, mai ho otél ne'ebá, Amizade ne'ebá. Mai ne'ebá haruka soldadu naran Zé Esmozino. Nia mak mai, nia kontrola kompañia Maubisse nian duni. Nia mai dadeer-saan 6 horas de'it, mai ha'u mós halai tun iha uma mai. Tempu ne'e ha'u kal-kalan lori kilat ba toba uma. Kapitaun naran Duarte Mendes, kaer tiha ona ha'u, hetan tiha ona ha'u, ha'u atu kastigu, ha'u la kastigu, tanba situasaun ne'ebá, tempu hanesan ne'e sira husik de'it. Prontu, ami toma, ami kombina feita, ami prepara tiha hotu, soldadu Maubisse ne'e, ami la kuaze ke la fó hatene hotu, só komandante Januário Soares. Depois, ami to'o 12 horas, toka korneta ba soldadu sira tama han ona. Han tiha sopa hotu. Foin atu han segundu pratu, apitu lian fali. Ha'u ho Fruela naran António Gusmão, ho soldadu naran tan Pires, ha'u la sala. Tama iha porta de armas, meza ofisiais ne'e, ha'u mak tebe odamatan. Alferes sira hakfodak, ha'u see kilat. Fruela naran António Gusmão ho karrega kedas ne'e tama ba, see ba. Alferes sira hamriik hotu dehan, ami lakohi mate Timor, ami hakarak mate iha ami-nia rain Timor imi nian. Prontu, ami arruma sira, tun mai la han tan, ida naran Daniel, Fruela naran Daniel da Silva, ema Patrício, mate ona. Nia ho ida tan tama iha sala jantar ne'e, kaer sira arruma hotu tun mai. Depois, ami arruma sira tun ba kompañia, iha tempu ne'ebá telefone desliga, rádiu transmisaun desliga. Ami kuaze de 12 horas to'o 3 horas, kompañia Maubisse ami-nia liman hotu. Povu sira tempu ne'ebá ne'e asu la hatene, manu la kokrek. Ta'uk kuandu ami asalta kaer kompañia. Prontu, to'o 3 horas, ami arruma sira hotu ona. Ami 3 horas ami hasai tiha ona bandeira Fretilin. Ami hasai tiha ona kompañia Maubisse, Aileu ho Maubisse kuaze hasai tiha bandeira Fretilin, loron tolu ona Timor laran sira hatene. Depois to'o dia 20 ba oin ona mak iha Dili foin halo Aileu ameasa ona tun ba Dili, mak Dili foin halo reasaun be dia 20, kalan hodi halo reasaun ba asalta, ou ba asalta UDT sira, hodi UDT sira, halai ba Atambua ne'ebá. Entaun, iha dia 7 de dezembro de 1975, wainhira invazaun militár tama iha Timor-Leste. Iha momentu ne'ebá, Señór Beleza ho komandante, inklui mós kompañia Kasadór, nia destakamentu iha Ami iha ne'e to'o dia 31 de janeiro. 31 de janeiro, ami foin halai sai husi ne'e. Ami iha ne'e, ami bá Atabae, hodi forsas bá hatún Atabae, segunda liña sira, bá mai, bá mai. Depois to'o ida-ne'e, bá para tama ona mai to'o Dare, ami bá enfrenta malu iha Dare, nune'e, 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 mai to'o bandeira hun, to'o bá para tama mai, ami halai sai husi ne'e bá to'o Blieku, bá Ainaro. No asaun herói saida mak kompañia ne'e halo ou kontra hasoru invazaun militár Indonézia? Tempu ne'e ami bá halo reasaun, bá tiru malu to'o iha Dili mai to'o ne'e, lori forsa ba Atabae, Batugade, to'o fila mai, ami rasik bá hasoru malu to'o iha Nahik nian. Ami tiru malu nune'e, nune'e, to'o ami labele, tanba ema ho aviaun, ho tanque de guerra, duni tutuir ami nune'e, to'o ami labele, ami mai to'o iha bandeira hun, sira konsege nete ami, ami fila mai kompañia, ami sei bertahan ne'e to'o 31 de janeiro, ami foin halai sai, sira tama mai, ami halai sai. Di'ak telespetadores GMN, labele sesá an husi kanál GMN, ami sei fila mai depois publisidade tuirmai. Moris hanesan kaben-na'in iha família ida. La'ós vida ida fasil. Tenke iha pasiénsia. Ho domin bele rezolve problema. No mós bele hadi'a problema ne'ebé mak mosu iha loron ikus mai, hodi família ne'e bele metin nafatin ba oin. Nu'udar oan, orgullu tebes wainhira haree inan-aman nia felisidade. Love Story. Coming soon, only on GMN. Di'ak, telespetadór sira, hamutuk ho imi-nia aprezentadora, ha'u Meter Martins, ita tama ba iha segmentu perguntas daruak. Señora Beleza, ami telespetadór sira hakarak hatene, sé-sé mak envolve an iha Companhia Caçadores número 10 Maubisse? Companhia Caçadores 10 Maubisse tempu ne'ebá akontese ne'e fulan Agostu kala. Tempu ne'ebá, kuandu to'o ona Jullu, Agostu, soldadu sira tenke bá lisensa hotu. Bá goza férias. Ne'ebé tempu ne'ebá ami na'in kala la to'o 20 resin ida. Maka envolve an iha tempu be dezarma malae, kaer malae, kompañia ne'e. Hodi sulan sira, kastigu sira durante semana nia laran maka avó Xavier Matebian mak mai, saudozu Xavier mai lori sira hodi bá Dili. Lori bá Dili ne'e ami la hatene ona ne'e, tempu ne'ebá ne'e ami sorin be UDT ho Fretilin sorin labele tanba baku malu, oho malu, estraga malu, hadau malu ne'ebé ami sorin labele ne'ebé ami la hatene tanba loron saida, loron saida ami la hatene. Motivasaun saida maka Kompañia Kasadór sei hakarak metin nafatin? Metin hakarak ne'e hanesan ne'e. Pelumenus maun boot sira konta istória, konta tenke inklui hotu ami iha laran ba. Ami durante ne'e ami ne'e hanesan fali vítima ka. Sira konta istória, konta de'it iha klaran mak ba. Ya, husi hun ne'e sira la konta. Se ahi ida karik, por ezemplu, ahi ida nia hun ho abut la iha, nia la moris. Ahi ne'e nia hun ho abut mak ami. Ami mak hadau rai Timor Portugal nia liman. Revolta Estadu Portugés, liberta Fretilin husi UDT nia, UDT nia ibun-kuak. Ora ami mak sai vítima. Istória ne'e ami ne'e sira nunka envolve iha laran. Ne'ebé ha'u dala ruma, husu ba maun boot sira konta istória, konta loos. Kilat ida fó apoiu Fretilin 24 horas, mas ne'ebé, Mao Tse-tung ka, Cuba ka, Mosambike. Pelumenus sira esplika ne'e klaru. Hanesan mós maun boot ida foin daudaun. Ne'e konta istória, la'ós polítika, ami la hatene polítika. Foin daudaun maun boot ida hola dadus iha ne'ebé ka ne'ebá, maun hatete hanesan ne'e. Oh, kilat ne'e, kilat ezérsitu portugés, kilat pasadu nian. Loos, ita-boot hatene ona kilat ne'e ezérsitu portugés. Mas momentu ezérsitu portugés foti an iha rai Timor ne'e, entrega hela kilat ne'e ba ita ka, maun boot sira be agora ko'alia tuir sira-nia gostu ne'e. Ami sei moris hela, pelumenus konsidera mós ami. Se momentu ne'e ami la iha, la iha jenerál, la iha ministru, la iha prezidente. Kala iha jenerál, kala iha ministru, kala iha prezidente, sira ne'ebé hanesan ema UDT. Mas sira ne'ebé hanesan Fretilin karik ne'e hela ho naran de'it. Hela ho naran de'it. Entaun, mensajen saida maka Señora Beleza hakarak fó ba iha telespetadór sira, tantu rai laran no mós rai liur, ita relasiona ho ohin loron ita selebra veteranus nian? Oh, ida veteranus ne'e mós perguntas di'ak ida. Ha'u mós haluha tebes ida-ne'e. La hatene se ami la iha, veteranus la iha. 17 de agosto, 18 de agosto la hala'o iha Aileu ho Maubisse. 20 de agosto la iha. 28 de novembro la iha. La iha veteranus, la iha ministru, la iha, hanesan ohin ha'u konta tiha ona, la iha ministru, la iha jenerál, la iha, ne'e la'ós polítika, ne'e konta tuir. Be, agora, ami mak tempu ne'e, ami maka hanesan be autór ka, ami maka, ne'e, agora sira rekoñese tiha maka data ida be 3 de março ba Dia de Veteranus, agora ema ida be sira ne'e la rekoñese. Ida fali mós sira rekoñese ba data ida 20 de agosto, tau ba Dia Nasionál de Timor-Leste, ema ida harii ne'e la rekoñese. 20 de agosto la iha, 28 de novembro la iha. Bandeira la sai iha mundu. Kuandu tempu ne'e ami la envolve. Buat ida temi hanesan anu iha hatete ba, dehan Timor ukun-an. Ukun-an ne'e desde Boaventura ne'e hakarak ukun-an tiha ona, mas forsa ida la iha envolve hanesan be 75. Se fosse forsa iha hanesan mós ne'e, entaun ita ukun-an kleur tiha ona, desde Boaventura ne'e. 75 tanba forsa hanesan ami iha ona ne'e maka liberdade mosu mai, ami hodi revolta Estadu Portugés, dezarma sira, ami militár ho militár, dezarma malu, la iha partidu dezarma militár iha rai, iha sivíl dezarma militár iha rai ne'e, ho ne'e mundu ne'e loos mundu kabuar lae, mundu kuadradu. Se sivíl mak dezarma militár, por ezemplu. Ha'u halai uitoan ba partidu lima ne'e, por ezemplu, ne'e istória. Iha tempu ne'ebá partidu lima ne'e, KOTA trabalhista ki'ikoan liu la halo. UDT ho Fretilin mak hadau malu ami. APODETI la ta'uk ami tanba sira laran metin país boot Indonézia. UDT nian tun hanesan ne'e, viva maun-alin Forsas Armadas. UDT manán, imi-nia vensimentu dobra, ami tanggung imi-nia tomate. Ne'e UDT nian. Agora Fretilin nian ne'e la ema seluk. Maun Ramos Horta rasik, mak tama iha kompañia laran. Mai ho César Maulaka iha 14 de setembro 75, mai halo esklaresementu hotu, arruma tiha ami hotu, maun Ramos Horta hatete hanesan ne'e: "Viva Forsas Armadas, viva Forsas Armadas." Hakuak metin Forsas Armadas, Forsas Armadas povu liman kro'at. Ukun an tiha, maun boot sira agora sai tiha ona hanesan ne'e, la hatene Forsas Armadas sira sei hakuak metin nafatin ka lae, ha'u la hatene. Haluhan mak ne'e ha'u la hatene. Agora, Apodeti la tau ami. Apodeti kuandu liu bá liu mai tempu Indonézia, Portugés sei ukun hela. Liu mai kuandu haree ami ho farda, la'o iha vila laran ne'e, hanesan merdeka, merdeka, mas ami la hatene liafuan merdeka ne'e saida, tempu ne'e seidauk hatene. I tempu ne'ebá, Apodeti sira brani hasai tiha ona bandeira iha kasa. Bandeira merah putih hasai tiha kasa. Hasai tiha kasa, depois ema mai aprezenta keixa iha ne'e, komandante da kompañia naran Duarte Mendes, mak delega duni komandante Januário Soares, nia ho soldadu na'in primeiru kabu Reinaldo Araújo Ainaro mate tiha ona, Tomás Faria agora sei hela han sei moris, Bendito de Jesus agora iha Irlanda, Francisco do Rosário agora iha Atabae, Pires iha Buariki mate tiha ona. Sira na'in sira-ne'e bá hatún bandeira merah putih iha kasa. Depois iha tempu ne'ebá, sira liu antes mai para ami envolve hamutuk ho ami, ami ka dezarma malae kompañia Maubisse. Iha ne'ebá dia 15 de agosto, 3 horas, kuandu administrasaun postu Aileu taka tiha ona, sipai ida naran João Sarmento, nia mak ronda hela iha ne'ebá, depois ha'u-nia tiu ida naran Júlio Tilman, agora nia iha kadastrais, servisu kadastrais iha Dili, ho nia sobriñu naran, ha'u-nia rian ida naran Armindo Sarmento, nia pai António Sarmento, mak bá hasai kilat iha postu administrasaun, kilat loro Mauser hitu ho munisoens 504, hodi hasai, tau iha liur, depois katuas naran kondutór Simeão, ema Manatuto nia kondutór komisaun Aileu nian, nia mak ho kareta bá hakiduk bá foti duni munisoens ho kilat hitu iha ne'ebá, lori tun mai Erbisan, kuandu avó Xavier hela Erbisan. Depois ha'u-nia tiu naran Mário Mesquita, nia agora komandante Polsek Aileu, nia hanesan eskuadra, komandante eskuadra Mário Mesquita. I ami tropa ne'e to'o jullu, agostu ne'e sempre lisensa, pasa férias. Ne'ebé nia bá pasa férias tiha Seloi. Bá pasa férias tiha Seloi, depois sira hatene nia iha ne'ebá, mak sira lori fali munisoens, kilat, munisoens be kaixote ida, ho kilat lolon rua, hodi bá nia hodi be reforsa fali iha Railaco. Tanba husi ne'ebá tempu ne'ebá, Railaco, Letefoho, Ermera, Atubuliko, Ainaro, área Sama nian to'o Turiscai, Fato Makerek sira-ne'e, avansa tiha mai hotu ona. Iha tempu 11 de agostu, kuandu sira tama iha ne'e ami sorin labele. Ema kuaze 2000, 3000 mak liu husi ne'e. Oras ne'e loron leten ne'e nakukun. Tanba ahi suar sunu. Sira to'o tiha Aileu fó leten ona, ai-laran boot ona, hein ba atu tama Aileu. Atu tama Aileu tanba kala hein orden, prontu. Sira demora uitoan, prontu. Sira, Komité Sentrál Fretilin mai kombina ho kompañia, ho Sarjentu José da Silva, iha lokraik ne'e 6 horas, ne'e sira komesa, joven sira mós mai, mai ho Alaric Fernandes mai, Sarjentu José da Silva haree Alaric Fernandes mai ona, nia hasai pistola, bolu kapitaun do kompañia, ou komandante kompañia sai, nia hasai pistola ba ameasa ne'e, nia foti liman, prontu. Bolu Alaric Fernandes tama, sira durante ne'ebá sira dezarma kompañia Aileu, ohin ida-ne'e ha'u podia konta uluk. Di'ak telespetadór sira, labele sesar an husi kanál GMN, ami sei maluk ita-boot sira depois publisidade tuirmai. GMN, lori Timor ba mundu. Telespetadores, hamutuk nafatin ho ha'u Metri Martins, iha programa City Features. Ba edisaun ikus nian, ha'u sei dada lia ho eis-komandante Kompañia Kasadores númeru 10 Maubisse, Señór Januário de Assis Fátima da Silva Soares, ne'ebé ho nia kódigu Manu Maus. Di'ak señór, señór hanesan eis-komandante Kompañia Kasadores númeru 10 Maubisse, señór bele konta ba telespetadores sira, tantu dala liur no mós dala laran, señór nia ezisténsia oinsá envolve an iha luta ba ukun rasik an, tinan 1974, ou 75, to'o tinan 1999. Faz favor. Iha dia 11 de agosto de 1975, UDT halo golpe iha Timor laran tomak. Jadi, postu konsellu sira-ne'e ho postu administrativu sira-ne'e iha hotu ona UDT nia liman. Termasuk kompañia haat husi Lorosa'e, kompañia Lospalos, kompañia Baucau, kompañia Osuno, kompañia Laclubar, adere tiha ona ba UDT. Sira husi Kapitaun Lino, kapitaun komandante Lospalos nian, lori elementus balu mai, mai iha Dili, para fó apoiu ba UDT. I altura ne'ebá, PSP, Polísia Seguransa Públika mós adere tiha ona ba UDT, fó kilat hotu ba UDT. I komandante polísia PSP, Tenente Koronél Marjiolo Gouveia, adere tiha ona ba iha UDT nia liman. I dia 14 de agosto de 75, iha dadeer-saan, mais ou menus tuku 8 ba tuku 9 hanesan ne'e, elikópteru lori Rogério Lobato mai hatún iha ne'e. Entaun iha lapangan be, kampu futeból be Maubisse nian, iha kraik ne'e. Orsida hatudu ba. Husi ne'e nia iha ne'e nia sei ko'alia ho ha'u. Nia halo nu'usá imi Maubisse ne'e, situasaun Dili nian imi halo nu'usá. Ha'u bá hatete. Ami iha ne'e la toma inisiativa, tanba hein diretiva husi Kuartél Jenerál Dili nian. Dia 18 de agosto, mais ou menus iha tuku 10 hanesan ne'e, ami sei ami-nia kantor ne'e iha dook kraik ne'ebá ne'e. Uma ida be, uma ida naruk uitoan ne'e dook ne'e. Ne'ebá ne'e. Ida-ne'e komandante ninia uma. Ida-ne'e mese ofisiais, ne'e mese ofisiais. Ne'e mós mese ofisiais, ne'ebá komandante nia uma mak ne'e. Ne'e komandante nia uma mak ne'ebá. O sekretaria mak uma ida kraik ne'ebá daudaun, ita haree daudaun ne'e. Entaun bá hasoru ha'u, dehan katak dehan sira iha Aileu, mai ona para ita atu hamutuk, se karik bele, ita hotu hamutuk hodi halo ne'e asaun ida, kaer malae mutin sira hatún, para ita bele haree took, bele kaer UDT, hamutuk ho para UDT hamutuk ho Fretilin no Estadu Portugés, rezolve situasaun Timor nian. Entaun, ha'u dehan, agora hanesan ne'e, ita labele halo reasaun, maibé ita buka estratéjia halo nu'usá. Ha'u dehan, mais ou menus oras almosu, mak ita bele halo estratéjia, ita bele kaer sira. Entaun, hanesan ne'e. To'o besik ba ora almosu nian ne'e, ha'u hatete ba, ha'u fó determina ona. Seksaun ida sa'e mai ofisiais nian, seksaun ida mai iha komandante ninia uma ne'e daudaun ne'e, ne'e. Seksaun ida, seksaun pelotão ida tun ba kraik ba iha refeitóriu be soldadu sira-nian, para hodi halo asaun. Mas ha'u dehan, imi hein, to'o tiha ha'u fó minutu 10 de'it. Imi to'o tiha hotu ne'ebá, depois 10 minutos ha'u fó apitu. Ha'u fó apitu, sira mós tama, ida-ne'e tama, mese ofisiais tama, mese kapitaun ninia uma tama, refeitóriu nian tama, kaer malae sira-ne'e hotu. Sira atu, sira komu ba iha almosu ne'e, kilat ne'e sira sadere. Sira sadere. Entaun sira la han, porque buat ne'e ita han ne'e, ita la, kilat ne'e ita la sadere tiha ba Dili. Entaun, derrepente, sira han daudaun ba segundu, primeiru pratu ne'e sopa, segundu pratu ba segundu ne'e atu han fali. Asaun tama, tama asaun. Hotu tama ba, maun Zawar. Prontu. Sira hamriik hateke, sira atu bá hateke ba, kaer kilat sira-nia kilat, mas labele, sira seluk ne'e. Sira halo asaun ne'e tama ba, kaer tiha hotu ona sira-nia kilat. Prontu, kaer sira hotu, husi ne'e mós tun ba, husi komandante kompañia nian mós tun ba, husi refeitóriu nian mós sa'e mai, mai hotu iha lapangan futeból nian ne'e. Sin, ne'e maka hodi mais ou menus iha 2:30, 1:30, 2:30, kuaze 2 horas hanesan ne'e, prontu. Iha ne'ebá hatete ona dehan katak, agora, a partir de agora, malae sira, ita tenke hatama ba iha kadeia, foti fali timoroan sira ba komandante kompañia, i altura ne'ebá foti ha'u ba komandante kompañia iha 17 de agosto 75 komanda ne'e. Altura kuandu CCF, kuandu mai iha Maubisse ne'e, termasuk Xanana. Entaun Xanana ne'e. Mas altura ne'e, sin. Mas altura ne'e, Nicolau Lobato mai ne'e fahe sira ba, balun ba Ainaro, balun ba Same, balun ba Turiscai, balun ba Manatuto. Ne'ebé sira ne'e ida-idak bá tiha hotu ona. Ne'e. Agora, ha'u nafatin ho kompañia ne'e, mas com 31 de dezembro, de 31 de janeiro, kuandu ami fahe malu, ami to'o iha flexa, ami fahe malu. To'o iha flexa, ami fahe malu, Nicolau Lobato ho Primeiru-Ministru, Nicolau Lobato ho ninia eskolta sira Same. Ha'u, komandante kompañia Maubisse, Sekretáriu Maubisse, komandante Sentru Instrusaun Aileu, Xefe Estadu-Maiór Guido Diamantino Soares, Primeiru Sarjentu naran Sebastião Lutero Sarmento, Primeiru Sarjentu naran Domingos Ribeiro, ami sira-ne'e bá fali Hatubuilico. Ami to'o Hatubuilico, ami fahe malu, ami fahe malu fali. Xefe Estadu-Maiór ho ninia eskolta sira-ne'e bá Ainaro. Komandante CI Aileu, hamutuk ho Sebastião, Primeiru Sarjentu Sebastião Lutero Sarmento, Primeiru Sarjentu Domingos Ribeiro, sira ho soldadu balu, sira bá fali Bazartete, depois hodi mai Fatubesi Ermera nian. Ha'u hela nafatin iha Hatubuiliku. Iha 79, depois de Nicolau mate ne'e, depois de Nicolau mate ne'e, bapa, Batallaun 405 kaer ha'u ho ha'u-nia família, ho populasaun balu husi iha rai ida naran Lakebur. Lakebur ne'e, ami mai tiha, hodi mai ami mai tiha aprezenta an iha tiha Maubisse ne'e. Mas ha'u antes de ha'u hanesan ne'e, ha'u hatete iha altura ne'ebá, Nicolau Lobato ne'e, altura ne'e, altura maka iha dia 29 de dezembro 78, ami hamutuk hotu iha, ami iha Lakebur. Nia mai husi Dolok, Fatuberliu nian. Entaun nia hatete dehan ami, nia katak ami hein iha Lakebur. Mas komu loraik ne'e uma, ha'u-nia kaben hatete dehan ami bá buka uma ida ami hela. Orsida kuandu prezidente mai karik, bolu ami mai para ita bá hotu Mindelo Tutuluru. Ha'u bá loraik kalan ne'e, kalan tiha, komu kalan, ha'u bá haree sira bá fatin ne'e para atu bele prezidente kuandu to'o mai karik, ha'u bele bá bolu sira para ami halo evakuasaun mai hotu Tutuluru Mindelo. Só ke ha'u to'o tiha bá iha ne'ebá, kalan ne'e ami han, udan tau. Udan tau boot, udan tau boot, prontu ha'u mós la konsege fila fali mai akampamentu. Ha'u-nia kaben hatete hanesan ne'e, toba ona aprezenta ita bá hotu aprezenta iha akampamentu. Dadeer-saan kuandu ami mai fali aprezenta iha Lakebur, ami-nia akampamentu iha Lakebur ne'e, to'o bá iha ne'ebá ne'e, forsa la iha hotu ona. Kala mai kalan ne'e, Nicolau Lobato ho nia forsa sira-ne'e mai tiha hotu. Sira kala langsung mai evakua mai tiha ona Mindelo Tutuluru. Prontu ami hela iha ne'e. Dia 29, dia 30, dia 30, dadeer-saan ami haree tiha sira komu sira la iha ona, dia 30 ne'e ami sa'e bá subar iha Lakebur hun, rai lolo ne'e. Dia 30, dia 30. Dia 31 dadeer-saan mak foin komesa tiroteiu iha Mindelo Tutuluru. Mindelo Tutuluru fori to'o dadeer-saan tuku 7 ho balu ne'e komesa tiru ona. Tiru, tiru, nune'e, nune'e, to'o tuku 5 loraik. Kilat musan parar. Tiru ne'e, husi rai mós tiru, husi foho lalehan mós tiru, aviaun lima mai ataka, depois ró tolu husi Betano, bombardeia mai Mindelo Tutuluru iha. Ita haree husi ne'e, foho ne'e nia kotuk fali bá. To'o tuku 5, para, Nicolau mate. Nicolau mate, 31 de dezembro 78. Dia 1 dadeer-saan, ha'u haree fali, FALINTIL haat halai husi ne'e atu bá fali Alas, ha'u atravesa, ha'u korta sira. Mak sira fó hatene ha'u. Nicolau Lobato, prezidente ita-nia prezidente Nicolau Lobato horiseik mate tiha ona. Ne'ebé ha'u hatete ne'e loos duni, loraik ne'e ha'u haree helikópteru bá tun iha ne'ebá. Ne'e sira bá foti helikópteru ne'e tun, bá foti duni nia lori bá Dili. Ne'e iha 31, mate dia 31 de dezembro 78 ne'e. Entaun, oinsá señór Manu Maus nia mensajen ba iha loron veteranus ita hotu selebra? Ba veteranu sira, ba maluk veteranu sira, buat ne'ebé ha'u konta ne'e, ne'e konta tuir istória para hanoin, halo rekordasaun tempu pasadu ninian. Ne'ebé ba imi, lalika hanoin ne'e katak ami konta ida-ne'e, ami atu estraga fali ita veteranu hotu, imi veteranu hotu la iha. Maibé ne'e klarifika situasaun ida altura ida ne'ebá. Ne'ebé buat ida hanesan dehan rekordar, recordar o passado, para bele fila, nakfila ba istória ita-nian. Ne'ebé imi sira ne'ebé mak iha karik memória uluk pasadu nian, iha aproveitamentu, iha loron, mak iha loron ne'ebé bele iha imi posibilidade iha karik, imi konta ho imi-nia istória ba. Para bele jerasaun foun sira-ne'e bele akompaña husi 75 to'o 99 ne'e. Di'ak telespetadores, através de entrevista ho señór Diogo Belarmino de Araújo, ne'ebé ho nia kódigu Beleza, no mós señór Januário de Assis Fátima da Silva Soares, ne'ebé ho nia kódigu Maus. Espera telespetadores sira, tantu rai-li'ur no mós rai-laran, bele hatene kle'an liu kona-ba istória luta nian ne'ebé eziste iha tinan 1974 to'o tinan 1999. Ha'u Meter Martins, no ekipa produsaun GMN TV, asesu husi kanál GMN. Ita sei hasoru malu fali epizódiu tuirmai. City Features, sidade, istória no rezisténsia. Di'ak maluk telespetadores GMN TV, ukun rasik an metin ona iha isin no klamar timoroan hotu. Maske terus, susar no mate, maibé prinsípiu ida-ne'e labele troka ho saida de'it. Timor-Leste merese hetan ukun rasik an.